antes le quiero tirar a un cilindro, que en este caso hueco, y le voy a poner que mida 10 por 10. Selecciono las figuras y le doy otra vez a alinear. Y lo voy a poner que mida 15 por 15. Voy a introducir ahora un cilindro, que en este caso hueco, y le voy a poner que mida 10 por 10. Selecciono las figuras y le doy otra vez a alinear. Y como antes le doy en el centro un eje y en el centro en el otro eje. Selecciono las dos figuras y le doy a agrupar. Y a estas dos figuras que ya están agrupadas, que ahora lo que ponga es un tubo, lo que voy a hacer es que en vez de tener una altura de 20, van a tener la altura de 5, es decir, la misma que tiene la base. Lo siguiente, voy a duplicar para tener dos, una para cada llavero. Y ahora lo que vamos a realizar es la opción de alinear con un dedo. Vamos a alinear solamente con respecto a este eje. Y vamos a acercar el tubo pequeñito ahora, pulsando los botones el botón derecho, en este caso la flecha derecha, hasta que vea que aparece un poquito rojo. Cuando aparece un poquito rojo, lo que haré será seleccionarlo todo y darle a agrupar. Y está agrupando, está pensando, y ahora haré lo mismo con la de abajo. Seleccionaré las dos, alinearé. Ya, por ejemplo, la voy a poner aquí, y la que voy a mover es la otra, que es la que me mover es el bloque grande. Y en este caso, en vez de que se quede justo a ras, voy a hacer que se quede en medio, como podéis ver aquí la línea de la longitud del tubo. Ahora seleccionamos los dos y le doy a agrupar. Y ya se me quedarían dos llaveros muy sencillitos para poder resolver. O sea, estos que tenemos aquí. Vamos a cambiar el color para que se vea mejor, pulsando en este caso sólido. Voy a poner uno con un color marrón claro y el otro lo vamos